oyambatu kukhala mdziko lino la Malawi amenewa analito akafula kapena kuti amwandonera pati kapena kuti abathwa. Kodi mbiri ya anthu amenewa ikuti bwanji? Munamvako za akafula amwandonera pati ena masiku ano mopeputsa amwanadala. Tipereke moni kwa anthu onse amene ndithu tinadalitsika ndi kufupika si vuto yayi kumanyadira ndithu ndimene Mulungu anatilengera tonse amene tipapita ku baby section. Tili ndi mwayi chifukwa timatha kupita ku baby section tikatengako zovala ndi kuvala. Lero ndi mbiri yanu ndithu, mbiri yakafula. Air setters in Malawi anthu oyambirira kuti kufikatu mdziko muno amakhala kuno. Kumene tili kuno ndi ku Chongoni, boma la Dedza ndi kumene tili. Sindili ndekha kuno, ndafikatu ndi akuluakulu amenetu amayang'anira malo amenewa chifukwa ndi malo ndithu aboma oti dziko linateteza ndithu kuti malo amenewa tasunge mbiri sitifufuta, mbiri sititaya. Ndili nawo ochokera ku museums and monument ndi amenetu ndabwera nawo kuno ndithu ku phiri limeneli kumene pamene tikuponda pano panaponda akafula pano ndonamanga zona ndithu akafula sana ponde pano panito akapona akafula ndithu chabwino zaka zambuyomo. Tiyambe moni tangoyamba ocheza dzina ndani? Ndine Martin Chikonda. Martin Chikonda. Yeah. Kumene kwa Ine ndi Chimwemwe governor. Chimwemwe governor. Yes. Chabwino. Tiyambe ndi malo amenewa. Mumayiwa chakuti chani? Ndangoyamba kuti ku Chongoni kuno tili ku phiri anthu ena nkupata mwina mphiri la Mose, mphiri lanji. Phiri ndila Nanzeze. Nanzeze ndendi Nanzeze local site. Yeah. Nanzeze. Nanzeze ndi zina la phiri. Komanso ndi zina la mbalame zomwe zimakhala muti phiri mene momo. Ndi so izoti akafulawo ndi ananzezewa amakhalira limodzi ndithu. Yeah, izo mbalame nthu nali muti mphiri mwe angati malawo chawo nthu chisa chawo cha mbalame. Iwo amakhala pati pansi pa mphanga nthu ndi kuli mphanga ndithu yakuluzedi. Ndithu timafotokoza mbiri yakafula apa kuti anali anthu oyamba kubwera m'Malawi muno ndi manamanga. Ayi si manama, mbiri fotokoza kuti akafula amenewa anafika muno Malawi zaka za ma 300 BC limene ndikalekale zedi. Zona Ndithu. Tsopano kupatula kuti kunoku kumene tafikaka anangofikira kuno kapena kuliso madera ena amene anafikira anthu amenewa? Anthu anafika madera osiyanasiyana apart from kuno kudeza kuliso madera ena amene anakhazikika. Kwambiri amasankha malo amene muli mapiri. Mapiriwa iwo amasankha malo amene ali chapa patali poteropo cholinga choti akhalenga kuti aziteteza kwa zinyama zolusa komanso mwina adani amene angafune kuti azapange ataki. Kwatu ndi madabo kuti munthu wamfupi afuna bwanji malo okwera chifukwa munthu wamfupi kuti akayende apa pepani to komabe kuti munthu wamfupi short akayende chifukwa analafu anthu afupi kuti akayende akwere mapiri chifukwa chake chimenecho. Ya kwambiri unali kuti amasankha malo oti otetezedwa. Ya fa amatha kuzindikira kuti ngakhale kuti tili munkhalango muno sitili motoka muliso zinyama zina zotani zolusa zimene mwina malo atali ngati amene aja singakafikire mwa ize choncho. Ya ndiye nchifake iwo amasankha ndithu mapanga amene amati akakhala aziona kumusi kuti kubwera ndani. Yes. Kuli njoka. Kubwera taiga. Chabwino. Dziko tu nthawi imene ndi kuti lidakalira mphonje linakalilosetu nangati pano. Nanga kuli custard nthawi imene. Ayi custard kuli beko ndithu. Temene nthu kuli nyama za nchire ndithu maso zipaso. Yeah. Chabwino. Ndithu. Tsopano tiuyambe tu ulendo okwera phiri limeneli. Chabwino. Kuti tikaone kuti akafula ameneyo amalembazo muti kuli zolemba. Ezo ndithu zipo nthu. Mphanga ndithu pangali kuzere ndithu. Kuna amakhala iwo ndithu. Akafula amenewo. Tikuona lero. Kwa basi lero ndifumuona ndithu. Ya MBC tachita mwayi kuti inuso amalawi muchita mwayi ndithu ona kumene kumakhala anthu oyamba ofika mdziko lino. Whether we like it or not, koma ndi amene anaswa mphanja anthu amenewo. Tapatsole kuti anthu amenewo amachokera kuti? Ku dziko la DRC. Kongo ndithu. Kongo. Ndithu. So izoti mwina akaza athu wa kuti tifananize nabo tingatho mafana. Ndithu ngasindi ndi anthu ndithu. Kumanyadira kuti
kavuma bakhabakha mumandiuza kuti iyayi ine ndiyesera ati ntchito zinazo zopwetekeza zofunika asilikali ngene ndikwanitsa kudyera kulimba ndemo tikotsala mtunda utali bwanji apapa ndi kuti mwina 3/4 of the distance imene tapanga kale kava ndimene yatsala tatsala pang'ono ndithu anthu pang'ono so akafulawo nawonso ndikuti adalowa mphamvu ifika kukwera kaphiri aka lineyo ndachita kale befu ana mphamvu zedi pazomwe samajawo ndizolibe zolibe za mphamvu icho uchi so uchi zipatso za nchini masuku chabwino sono malo awo munaika kuti munthu akatopanga tine apumulirepo yes muchana fotokozera kuti department inalingalirapo ndithu noti anthu angathokoze kuti abwera kuchoka kuyo kantunda akaka kamene kamatani kamapweteka so anaonabe kuti nkwabwino kuti awokhawo amene akuona kuti sangakwanisa kuti angopitirirato apumulekaye azitolereso mphamvu kenako azitaniso azipitirizana ulendo chabwino akuti kuti notice this site is protected by the government of Malawi under the monuments and Lyrics Arts. Do not pour liquor on painting. Do not draw anything on panels. Do not pick rocks. Do not litter. And finally, do not touch. Yes. Oh, osagwire yes. Mungakapo mafingerprints ano mafuta tatsalia amene wachafumbiri kamenya akamata chabwino usoyezora akafula amayang'ana uku chonchi mmene tikuyang'anira FM ndikumaona view iyi very beautiful view kuli mitengo ndekuti mikango ili zinyama kulibeko mizi yayi pano zaka zalero tikuona muli zinthu sipano makambaso mbiri ya achewa kuti nawonso anadzafika ukuti upitaku kuli mapaintings a mitundu iwiri ofiira ndeti ndiye akafula ndipo lino ena oyera achewa amene onso tapeza kuti kodi mapaintings iwo anthu zolembalembazi zimatanthauza chani pachitumbuka tikuti zikung'anamulachi inali ngati kupanga password information kuti ife munthawi yathu imene tinazakhala ku malo ano timapanga zakuti because zili ndi ma interpretations ake zimene ukaziona kwa ife amene tinatrainedwa we can explain well kuti izufuna mkulu amafuna yankhule chakuti then alino ngati kuti apereka information imeneyo kwa ma generations ena amene akutani akubwera sono anthu amenewo ali kuti ifika mwina anthu nkumadabo kuti muti akafula anthu afupi amene amwandionera pati anthu oti amakufunsa kuti wandionera pati usanena kuti ndakuonera pompata atiko moyankha kuti ndakuonera nuko akulu komanso umagwado kuti ndakuonera nuko akuluko kuzigwagwa uko Malawi muno akafula tilibe tilinawo anthu ena amene amaoneka ngati akafula komanso kuti ndi akafula eniwo aja ali ndi tima hormones chabe ta akafulawo komano akafula mdziko lathu lino amaonenso kuti anathawa after mwambobwera mitundina ya anthu amakhala threatened kuti mwina awo atipweteka ndi anamba kumasuntha madera end result ambiri apezeka ku DR Congo Cameroon komanso part of Nigeria alipo timakoikoi alipo nyimbo zachina zadombolo zina zake umaona TV nitsa tinatake tilipo kumene nda amene achachina pepe kale mzanga amatichula atiti achina joli pepe timene tija komanso zina kuti akafulali ndiyo anali anthu omwe amakonda kufula uchi anthu akonda kufula uchi nkuna amashana kuti akafula kufula uchi maina enawo timava bwana maina anchedzera chipongwe abatwa andi amwandrone apati ndoti chifukwa cha size yawo amwandrone apati ndifunso mmafusa kaleli choti ndimene amafusa kwa anthu amene akumana amene ali ngati atali osayiwo kuti mwandrone apati zimamveka mbiri imafotokozedwa kuti mukanena kuti ndakuonera ndipompa makhanga noti mukwanyoza kuti iwo simungathe kwaona ndewu imeneyo ndewu zinati zimatha kuchitika koma mafunika ati ufotokoza kuti ndakuonera nuko akulu ya masangalalo komanso iwonso amakonda kupha nyama za ntchire munthu wafupi odzopha nyama azibambo amapha nyama za ntchire pomwe azimayi amatola zipatso zakudya kumadya
maso zovala zomwe amavala makungu a mitengo okhangali zovala tavala sayi makungu a mitengo ndito suti kunalibe nthawi imene aiso 3 piece aiso malibe kumene zomulibeko makungu a mitengo nomwe amavala yo komanso yonso aiso ndi luso wopanga mvula anali ndi chiwadi anali ndi ng'oma yawo ndiye akamenya ng'oma chonchi mvula imatani imabwera ndito kukhala ngati kuti akamapanga zimene zija akulankhula ndi milungu yawo iwathandizire pepani ndiyuza chichewa ichi koma ndi chichewa ndithu ndekuti amapangitsa kuti vula inye chichewa chocho chapaphata kunya vula ndiye chichewa chake akati lero sikunya vula ndekuti imalephera suti tutukwana atu chichewa ndithu chapaphata ichi kumachitsata chichewachi akati kunya vula lero akafula ivula di imanya chabwino tiyende apa tapumapo naona akulu aya tinakagwira kenapo tinakachitoko chabwino tiyende tikaone kuti ma paintings aje komanso akafula amaoneka motani sure ulendo unalipo mangona maro ni kilomita yayi finally amalawi tafika tu pamalo pamene ndi phanga limodzi limene tu anthu aja timene notoyamba kufika mdziko muno akafula amandionera pati adathwa kapena oti mashoti majoli pepe anthu afupi amakhala pano abwana alandireni tu amalawi pamalo paja mali zikomo apa ndi machidwa Nanseze rock art painting malo omwe ali pansi pa Chongoni World Heritage Center nde Chongoni World Heritage Center ndi malo ngati awa okwana oposa 127 sites koma atatu ndomwe ali open kwa anthu amatata kubwera kukaona enawo basi amene utinangu suma kae kuti sikuwa munomo kuti anthu atani asabwera ichi chimatanthauza chakuti yes mwachitsanzo mene mukuonera ma lines amenewe akuoneka ngati mayuwe enawo muli ma intersecting lines mkatikatimo zimene zimafotokozera kuti zimasonyeza ngati to do with the sex in the sense kuti amalingalira kuti amaganizira kuti mwina zimatanthauza kuti mwina zimene amaphunzitsa anthu akafika puberty age achinyamata amene apanga reach that puberty age ndiyoti amatha kumawunikira kuwaphunzitsa kuti mwene umapangano motere amayuza masayensi ake atiwo amenewo kuti za uchembere wamaso yani uchembere wabwino uchembere wabwino maso chabwino tikambeza zoyera izi munena soti achewa atafika amalavi amenewa atafika naosana ikasoma lebo awonso ndi zimene zioneka ngati nyama izi zioneka bwinobwino zioneka ngati mbuzi zina zamakosa atali kodi kapena izozo ndi makosa atali dimene mukuoneramo komano ndi ma figures amene akufanizira ma characters akugule wankulu anachokera ku Kongo nawonso ku Kongo anachoka nazo zimenezo kubwera kunazo kuno nde kuti paliponse nomene amapeze kuti akakhazikika nawonso amasiya koso mbiri yawo mbiri mtundu wawo ukadzafika ukaona zimenezo umatha uzindira lo
makolo athu anakhala kupati pano ukabwera wina choncho kudzota makolo akathu adati pano midondo iyi chani kakasiya maliro achina chadzundawa zonse zipitire mpaka napano Kandali. sipano timatena kuli mwambo wakulamba ku Zambia zimafika mizimu mizimu ya makolo athu imafika kumeneko kuonetsa kuti ayi tidakalipo chikhalidwe chikanali idzisalo logwira yayi nakati tigwire yayi koma tipaka mafute kutheka tadzola nivia tipaka nivia zesizifunike yayi ana akubwerawo adzadziwe kuti akafula amalemba za ladies za whites ochewa Malawi Kingdom ndi amene amalemba zimenezi mungathe ngati mbuzi chonchi iyayi ati chikufanizira ndi tundu wagule osiyanasiyana tipitenso apa mwina timalizire programu yathu kumeneku kumene tikuonanso zolemba zosiyanasiyana kupitiriza zinazi timanena zochewa zinazi zokafula akafula onse ochokera ku Congo so izoti chikhalidwe kodi kavuluvulu ipa sakafulawo amene kutheka kuti akafula atilandira iye ayitabwerera zamtendere kuno mwatani kodi maloya jatu umava kuti anthu aso ubwino wake pali kamera angathodza tipeza situjambula